ja ringi sinisesse nurka ootame Soome võitlejat Kristoffer Björksko. No nii. Meil on siis tegemist järgmise poolfinaaliga. Ja esimesena tuleb ringi sinisesse nurka Soome võistleja Kristoffer, nimega Krasti Björksko. 23 aastane ta on. Profi rekord 13 võitu. Kolm kaotust, nagu ma aru saan, ja kokku on fightedal siis 50, seal on siis ka amatöör fightid sees. Jah, ja esindab Helsingi Taiboksi klubi ning viimati kolm nädalat tagasi K1 stiilis peetud matchis siis tuli vastu võtta kaotus, kuigi mehe enda kommentaar oli, et see puhase röövimine. Noh, ei oska selle kohta midagi öelda, aga vähemasti attitude on täiesti õige, suhtumine on õige. Ja tal on ka saavutusi siin täitsa arvestatav, et 2021 aasta IFMA U23 World Championship pronks. Siis on ta olnud mõistagi Soome meister nii Thai Boxis kui K1. Ja ta on võistelnud ka kurikuulsal Rajadam staadionil ja Lumpini staadionil Thais. Ehk siis käinud kogemusi võtmas nii Taist kui ka tegelikult kõikalt mujalt. 23 aasta kohta 50 matsi täitsa korralik kogemus. Nii et saame näha, mis sorti mehega on tegemist. Ametinaga on ta siis peab treeneri ja võistlejad. Nii, ja loomulikult hoiame meie pöialt Allan Volosatõhile, sellepärast, et tahaks näha ikkagi Eesti meest finaalis ja no, ideaalis ka kohaliku võitlejat võitmas. Saab näha, kuidas sellega on. Igal juhul tegemist on siis klubi garant esindajaga. 20-aastane peaks olema ja tegelikult viimane match oli, nagu ta ütles, novembris 2021 ja mulle tundub, et vist isegi sama vastase vastu, ehk siis Kristoffer Björkskogil, et siin on võimalik revanš võtta, mis tähendab seda, et eelmises matchis ei õnnestunud võita. Nii et samad mehed jälle koos, vanad sõbrad. Tegemist on rematchiga siis, jah. Ja natuke nagu tunnevad üksteist ka kindlasti selle matchi põhjal ja vaatame, kas siis on õppust võetud. Ja Eesti mees on vigade paranduse teinud. Eesti esindaja treener on siis Daniil Šapljošin. 12 aastasena alustas oma fighteri teed Allan. Ja, nii et tegelikult peaks olema seda oskust juba küllalt omandatud. Nii, Allan siis punastes kinnastes, Soome esindaja sinistes. Ja Kristoffer Björkskog siis on esimesed tabavad löögid tööle saatnud ja samamoodi Allan ja väga teravalt on alanud see match. Kohe kui Björkskog on siin jalgadega tööd teinud, siis Allan Volosatõh on pigem kätega. Ja terav tempo on alguses muidugi hirmu äratav. Ehk siis siin kehasse löök ja klintsi mineke Allani poolt. Jah, Allan nagu, ma ei teagi, ma olen ühtegi muud tehnikat peale kätte löökida näinudki, et kas ta on siis tema trumbid. Vaatame kohe, kuidas ta siin ennast lahti arutab või siis selle vastase. No eks ta ootab jah seda Kristoffer Björkskogi nagu tulekut, et siis oma kombinatsioonid ajastada. Jah, Grandi sportlastel on alati boks väga hea olnud, nii on ka tundub siis Allani üks neist trumpidest või võimalustest tänase boks. Aga väga korraliku kaitsega on Kristofferil tegu väga hea korralik Thai style kaitse on
käed on ees seal üleval. Midagi sealt eriti läbi pole täna läinud veel. Jah, et kehalöögid on pigem olnud need, millega Allan on saanud siin teha. Taas ilusti püüdis jala kinni, kehalöög sisse ja absoluutselt õige lähenemine. Ja no eks mõlemad siis töötlevad põlvedega klintsis. Soomlased on jah tuntud aga rohkem alati minu jaoks vähemalt olnud nüüd see traditsionaalsema taiboksi esindajad, et üldse, et sealt need K1 stiilis võistlejad tulevad. No siin oli näha ilusat sellist boksi kombinatsiooniga. Oi, aga vastab Allan sama edukalt. Ja juba praegu võib öelda, et väga head teravad võitlused on siin neljamehe turniiris olnud ja kindlalt tulevad ka. Et me võime juba öelda, et sõltumata sellest, kumb siit edasi läheb, finaal tuleb väge. Finaalis ootab üks väga vinge vastane, kes siit iganes edasi läheb. Võiks seda öelda. Ja eks siin pöördelt jalalöök, mis rivisi sihtis, tabas õhtu. Kohale ei jõudnud, jah. Tegu on veel esimese raundiga, et ilmselgelt siin kõike välja ei panda. Mõned tabavad löögid oli, et siin Kristoffer Berskog sai tegelikult pihta alla mille. Aga võib isegi öelda, et Allan natukene on võibolla siin võtab natuke rohkem initsiatiivi, aga selgelt eelist ei ole kummalgi. Jah, väga võrdsete vastastega on ka siin tegu, et väga kift on see turniir nagu selles mõttes välja kukkunud, et vastased, kes 11 nagu on väärinud täpselt. Jah, tõepoolest see eelmine match Henri Rohtlaga siin, loomulikult meie hoidsime pöialt Henri Rohtlale aru saadav. Aga ja kommentaatorid peaks olema erapooletud, aga antke meile, see palun ondeks. Oli natuke Henri poolt küll. Aga tõepoolest tegelikult oli väga võrdne ja nagu me ise ka ütlesime, ei tahaks kohtunik olla, kes peab otsustama. Teine kord on need matchid seda võrd head ja need on. No, siin samas ei oska kummalegi mehele eelist anda mõlema mehe poolt väga häid kombinatsioone ja ausalt öeldes ilus match olnud siia maani. Jah, Soome esindaja on nägu justku tabas minu arust natukene rohkem. Agressiivsem äkki oli Allan, aga Kristoffer minu mõelest, kas ta nagu... Võibolla oli natuke tõhusam. Oli tõhusam, just nimelt. No nii, teine round on alanud. Hakatakse siin jälle torkima. Kaugemalt 11. Jah. Kui korraliku Tai Klinčiga, nagu see Soomele kohale, ehtsime või Tai esinde. Kasutas seda Tai Klinči, seda siin selle reeglitega teha ei saa. Võid sooritada ühe tehnika kohe pead lahti laskma, aga Soome mees jäi natukene kauaks rippuma. No jah, eks ta põhiline tehnikad on ise öelnud, et on Muay Thai. Ilus boks on, väga ilus boks on Soome mehel ka, jah. Korralikud sirged läksid. Ja arvestades, et 23-aastaselt tegelikult tegutseb juba treenerina, et põhimõtteliselt 100% oma elu sidunud võitlusspordiga, et eks tal siis on igatepidi seda kogemust. Juunet päevad seal nii öelda spordisaalis mööduvad. Jah, sa pead ikka täis kohaga kohal olema, et seda asja hästi teha. Just. Oho, ilus põll Allani poolt. Ja, aga muidugi tuli kohe ka vastu, eks ole. Et siin ei jää kumbki mees, ei jää võlgu tegelikult. Et kenade külalis lahked poisid siin ükskõsel. No nii, üks korralik tai tehnikasi. Ja üks korralik maha viimine ka, jah. Mis on siis teliigi K1 reeglite kohaselt lubatud. Jah, väikses üks üleoleku tunda annab, eks ole. No nii. Et lusti nagu vastaselt ära võtta. Ja nüüd on praegu jäänud Allan ikkagi tegelikult surve alla ja see on praegu väga, väga sükkene hea hetk olnud Kristoffer Björkskogi poolt. Aga tuli seda surve alt ilusti välja ka, üks väikse keeramise mahaviimise katsega. Võibolla isegi liiga palju on üritanud seda keeramist Allan siin, aga seekord pöörde pealt löök isegi jõudis kohale enam vähem. Jaa. Nende pöördelt? Jah, pöördelt, sõike küünarnuki üritus. Jah, väga õige. Või see küünarnuki lüki ei tohi lüüa sinna ka. Ega kõne
spinning fist. Ja. Siin undercardi ühes matsis tegelikult nägime ka väga tõhusat sellist pöördelt küünarnukki, mis ikkagi tõi selge tulemuse kaasa, ütleme siis nii. Soovitud tulemuse. Jah, aga et võibolla need pöördelt löögid need on efektsed, aga mitte alati efektiivsed. Ja tabada neid on juba raske, kui sa ikka selja keerad, siis selle murdsekundiga sa seal kaotad oma sihtmärgi silma eest. Jälle võrdselt vastased midagi või öelda, et väga hästi on nagu au ja kiitus siis korraldatel, kes on selle fight cardi niimoodi kokku pannud ja on leidnud nagu täiesti tugeva vastasseisu. Mõlemad väärivad teineteist, ei ole küsimustki ja mõlemad suudavad nii kaitsta kui ka rünnata, nii et siin on kohtunikel küll raske nagu selgelt otsust vastu võtta. Et... Aga mida arvab siis amatöörkohtunik Karel Kose? Viik hetkel mina annaks lisaraundi. Asi on päris võrdne, midagi ei ole öelda. Aga jah, see pöördelt töök läks tõesti niimoodi pärale. Ja see põlv läks ka pärale, tundub. Jah, et mõlemal on tegelikult väga heid hetki. Ja praegu ikkagi on ka näha, et meestel on võhma, et on ikkagi selle turniiri jaoks selle poolega ka tegelenud. Mõlemad on hea sormis, hea vaieldamatult. See on siis viimane kolmanas round meil ja vaatame, kes siis selles pool finaalist edasi läheb. No nii, esimesed löögid kolmanas roundis tehtud. Ja siin on praegu algatajaks olnud soomlane. Ja ollan siin püüab vaadata, et alati sealt midagi ka vastu tuleks. Veidi on võibolla surve all. Nii püüdis nüüd otselööki Kristoffer. Mulle Soome esinde puhul väga meeldib on nagu pikad sirged ja eks siis nagu oma selle distantsi nagu maksimaalne ära kasutamine. Et miks hakata sealt jah, midagi lähemalt susima, kui sa saad nagu sealt olemasolevalt distantsilt kaugelt juba teele saata. Ja väga tugevalt sirged ei lase seal vastasel lähemale tulla. Aga praegu on täiesti niimoodi, et tegelikult on Kristoffer Brökskog hoidnud seda nii-öelda enda poolset initsiatiivi pidevalt ülal ja see tegelikult on natukene ikkagi kallutamas tema kasuks seda mängu siin. Praegu see seisuga ma ka kahtlustan arvama, et finaali on minemas. Jah. Et natukene on kindlamalt siin siiamaani see Brökskog vähemasti siin kolmandas raundis on olnud veidikene enesekindlam ja allanvalasat tõhil on tuld rohkem siin nagu kaitsetööd teha. Kasutab oma trumpe, jah, Kristoffer minu mõelest natukene paremini ära. See vahe on küll juuksekarva moodi. Aga selle peale vastus meil Allan, jah, mida tema oskab. Jah, et tegi selle sama tagasi, mis talle eelmises raundis nagu tehti. Jäi hinge kribetama järelikult, jah. Ei, see oli muidugi praegu ilusti ja tehniliselt väga täpselt tehtud maha viimine. Allan on hea, jah, selle lähikontaktne boks, aga need boksi löögid ei ole tabanud, mis oleks nagu vajalik. Ja ta ei ole saanud seda õiget distantsi ka kätte, kust neid lööke sooritada. Ehk siis praegu selles mõttes on soomlane nagu... Ja, soomlane nagu näitas just täpselt selle distantsi koha pealt täpselt, see parema sirgega tabas täpselt lõugana. Jah, et no siin nüüd oli Allanilt ka ühteist, aga näed, soomlane ikkagi survestab. Ja see on tegelikult natukene halb märk hetkel arvestades, kui võrdne see match on olnud. Oho. Siin oli püüa see sükke lendab võil kohale toimetada, aga see nagu ei tekitanud mitte midagi. Pigem siin sellest olukorrast võibolla väljus. Ja see efektiivsus, kardun arvama, et see efektiivsus läheb natukene selle Soome esindaja kasuks, et seal oli selgeid tabamusi ja ta tegi vähem, aga mida ta tegi,
suuremalt jaolt nagu tabas. Jah, ja just see, et see kolmas round oli nagu tema poolne initsiatiiv pigem. Ei saagi öelda, et nüüd oleks nüüd nii selge paremus olnud, aga pigem tema algatas ja noh, hoidis seda tempot üleval. Jah, ja see oli ikka hea näide tema sellisest heast täpsest sirgest. Hüppas põlvega mööda, aga suutis sealt veel ühe sirge selle saata. See oli siis neljamehe turniiri teine poolfinaal ja tulemus on selline. Kohtunike ühehäälse tulemusena läheb võit sinisesse nurka Soome võitlejale Kristoffer Björskov. See mees saab siis täna siia ringi veel tulla. Ja auhinna praegusel hetkel annab tal üles Computerland esindaja Maido Mõttus. Eesti mees siis kahjuks me neljamehe turniiri finaalis ei näe, aga mõlemad andsid väga hea lahingu. Et mõlemalt mehelt tegelikult väga hea lahing, et siin pole põhjust nagu kuidagi me saime väga head matchid. Ja tuleb tunnistada, et see turniir on väga hästi alanud. Jah, tegemist oli võrdsete vastasedega mõlemas poolfinaalis ja väärisid mehed teist. Väikse karika eest ära joosta. Juuda siis on valmis selle suurema jaoks. Ja nüüd hakkavad siis, kuidas öelda, meie mõnes mõttes... Raske kahurvägi hakkab nüüd korralikult tulistama. Kõigepealt siis Ott Remmer, Teo Mikelits, Seer Lugu Jürjendal, Jakub Kotsera, siis neljamehe turniiri finaal ja õhtunaelana plaanitud Hendrik Teemas versus Zaur Javadov. Meiega läheme reklaamipausile. Võrratu Patrice.